wunli lu wungau gu ai nhtoi rai nga u ga law, ngu nna kabu hpa mungga zinghkri munghtawng Pinra kaw nna bai hkalum shakram dat nngai law. Dai ni anhte bai jawm na la na mungga npawt chyum ga gaw, Ga Shagawp laika daw kaba 3 kaji 16 re. Shi a hkra lata hta asak galu ai rai nga nna, pai lata hta sutgan hte arawng sadang rawng nga lu ai. Mungga ga baw gaw, wunli hkringhtawng jaw ai kanu yan kawa ngu ai re. Ndai chyum daw hte ndai ga baw hpe lata ai a yaw shada lam gaw, me shata kaw gaw kanu nhtoi, ya ndai bat gaw kawa nhtoi bai rai sai re majaw, Tara Jahprang laika daw kaba 5 kaji 16 hte maren, kanu kawa hpe hkungga la ra re ai akyu gaw asak galu ai hte nga mu nga mai ai lam lu na re, ngu ai gaw, hpaji hparat dibu kaba rai nga ai Shawlumon hkawhkam wa kaw na jet greng grau ai sutgan hpaji ga hpe ndai Ga Shagawp laika daw kaba 3 kaji 16 hta, hkra lata gaw asak galu ai chyeju, pai lata gaw sutgan arawng sadang lu na, nga ai chyum ga hpe shingdaw yu rai nna, anhte a asak hkrung lam hta n lu n mai re ai shaman chyeju hpe gara hku rai nna tam gyam hkam la mai ai lam hpe woi myit mang mayu nngai re. Nambat langai, asak galu ai wunli hkringhtawng jaw ai hkra lata tai ai kawa. Chyum laika masa hta sawk yu ai shaloi, Pru Mat Wa laika daw kaba 15 kaji 6 hta, Yehowa e, na hkra lata gaw n-gun hte dan hkung nga lit dai. Yehowa e, na hkra lata gaw hpyen ni hpe agrawp kau nu ai, nga nna tsun da ai lam gaw, shinggyim masha ni a asak hkrung lam hpe makawp maga ai, shim lum lam jaw ai, simsa ngwipyaw lam lu la shangun ai hte, hpung shingkang arawng sadang hpe jaw ya ai masa rai nga ai. Shing nga jang gaw, anhte kawa wa la ni mung, hkra lata a magam lit gun hpai ra ang nga saga ai hte maren, tinang a kashu kasha ni hpe, Bu Hkawm laika daw kaba 6 kaji 22 kaw na 24 hta, hkinjawng ni gaw tinang a kashu kasha ni hpe shaman ga tsun ya ai zawn, dai ni anhte kawa wa la ni mung, tinang a kasha ni hpe asak galu ngwipyaw hkam kaja nna, sutrin gan chying wa u ga, ngu nna wunli hkringhtawng shaman manggala ga ni hpe dingyang tsun ya ra nga ga ai re. Shaman manggala ga tsun ai ngu gaw asum n nga ai lam, Mahte laika daw kaba 10 kaji 13 hta Yesu tsun da ai hpe mung adum nga ga. Nambat lahkawng, sutgan hte arawng sadang hpe shabyin ya ai pai lata tai ai kanu, sutgan ngu tsun dat ai shaloi, aja, gumhpraw, isun hkauna, dum nta, arung arai ni hpe sha madung tsun mayu ai n rai nga. Nambat langai ahkyak dik htum ai gaw, Karai Kasang hte mahku mara matut mahkai ai wenyi makam lam hpe hkritung hkriwang kata kaw nan makam ru hkram let, kashu kasha ni hpe makam hkringhtawng jaw ra nga ga ai hpe, Luka laika daw kaba 1 kaji 45 hta, kamsham ai numsha gaw a lu ai, nga ai hte, kanu num ni a manu dan dik ai lam gaw, sari sadang re, dai gaw aja lungseng hta grau manu dan nga ai, nga nna, Ga Shagawp laika daw kaba 31 kaji 10 kaw na 30 hta hkum tsup dik hkra ga da nga ai. Bai nna, Ga Shagawp laika daw kaba 19 kaji 14 hta gaw, nta hte sutgan gaw kanu kawa a sali wunli rai nga ai, myit gawp ai madu jan chyawm gaw Yehowa kaw na rai nga ai, nga ai mungga hte maren, kanu ni gaw kashu kasha ni hpe makam masham lam, le hkritung kaw na nan akyu law law lang hpyi let, tinang shangai dat ai kasha ni hpe makam wunli hkringhtawng jaw ya ra nga ga ai re. Hpa majaw nga yang, masha law malawng gaw pai lata gawng kya ai, n-gun nau n rawng ga ai. Dai hte maren, pai lata lit gun hpai ang ai kanu ni gaw, Shakawn Kungdawn 51 kaji 17 hta, Yehowa Karai Kasang gaw gawng run gawng kya ai wenyi hte hpyi sit shang ai hpe sharawng awng ai lam tsun da nga ai majaw, tinang a kashu kasha ni hpe pai lata a magam lit hku nna makam hkringhtawng jaw lu hkra matut na shakut shaja nga ga. Ginchyum hku nna tsun ga nga yang, anhte la tsun tsun re, lady first nga hte maren, pai hkra pai, pai hkra pai ngu nna, pai maga hpe shawng tsun tsun re zawn, nu yan wa, kanu kawa, num la ngu ai mung, num ni hpe shawng tsun ai lam gaw, makam hpe ning shawng dat ai hku nna, Mahte daw kaba 6 kaji 33 hte maren, shi a mungdan hte dinghpring ai lam hpe shawng tam ai masa hte bung nga sai majaw, kawa la ni woi shakut nga ai hkra lata a amu hta mung chyeju hpring ing wa na sai re. Dai hte maren, hpung-up sara kaba ni kaw nna pai hkra lata lahkawng yan sharawt let akyu hpyi shaman ya ai lam gaw, asak mung galu, sutgan mung su wa manu ga, ngu ai masa mung hkyawm ai zawn, anhte kanu kawa ni mung tinang a kashu kasha ni chyeju hpring nga na matu gaw, lahkawng yan kaw nan lit nga ai, ngu ai hpe myit dum let, kashu kasha ni hpe wunli hkringhtawng ginlen ya lu ai ni atai nga ga law, ngu nna ndai mungga hte bai htawn ginlen n-gun jaw dat nngai re. Na la hkam la ni yawng hpe Yesu shaman ya u ga, chyeju kaba sai. Hkying dan shagu matu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai nhtoi yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a lapran, Madu hta ngai shim nga lu ai. Hkying dan shagu matu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai nhtoi yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a lapran, Madu hta ngai shim nga lu ai. Come on! Madu gaw grai mai kaja ai, nye a sak hkrung lam sakse rai, nye a wenyi myit masin hkumhkrang yawng hte, masha hpawng a man Madu hpe ngai shakawn.